Lah baru gue mulain ini video kita. Udah ada yang kekep-kekepan bae di motor tuh. Mau kemana meren itu berdua-dua dia. Tuh bilangin emaknya ntar ge. Terminal Cikarang udah ngerenovasi lagi beno ya, makin cakep bae dah. Gue mah rumah udah bocor bae ge, kagak pernah gue renov lah, kagak ada duitnya ya. Kalau ini ke Kampung Kalijeruk nih, kalau seberangnya ada TPA Sajilia kalau kagak salah mah dulu. Gini kan ada tukang kembang tuh ya, pada seger-seger banget, cakep-cakep banget kembang. Nah lebah sini mah PT Sinta, teman kita kerja di sono ya, baju benang mulu, kata kita, lu di dalam kelilit benang kayak orok. Sekarang mah jalanan di mari udah bisa dua arah ya. Ini Masjid Al Makmur ada kolaannya juga. Kita kalau salat Jumat di situ kan sama baba kita dulu mah. Seberangnya rumah gedong yang punya toko material. Nah kalau mau belok sini teh kita ke pasar beras, banyak banget tukang nasi uduk sono. Enak-enak banget duduk di sono. Ke arah Gramapuri juga itu. Mobil gede banget lagi gue ngeliatnya ge. Kalau gua di sampingnya bawa motor samping dia, buseng deh, ngeri banget keguling. Lebih sini mah banyak banget jajanan. Ini nasi goreng godek ya.